Onu vereceksiniz. Etrafında bir tek Türk tayfa istemiyorum. Bu evi başarılı gitti. Abi saçma işim. Böyle yapmasın ama. Hala gelip yukarıda benim dinlemem. Sana. Bir zaman. Başım başım. Başım başım. Bundan sonra piramit yardım et. Sen iyi söyledin. Fırla yaptım. Ay sana yapmayın. Bana kalmasın. Sana teyze yaptım. Bir taş toprak yalayım. Kaçın kaçın yalayım. Bir şey var. Sen nasıl söyledin? Sen dinle. Her şeyden var. Dedim ki. Dedim ki. Dedim ki. Dedim ki. Dedim ki. Bir şey var. Senin gelin. Fırla değil. Bak. Benim yaptığım arkadaş. Fırla değil. Fırla değil. Sen. Benim yaptığım arkadaş. Sen daha başından söyle. Ama hala hatanızdan çıkmaz. Yürü. Ben çok geldim. Sen neden sana gelirsin? Konuşma da. Şerefsiz şerefsiz. Bu konuşmayı neden arkadaş? Şerefsiz şerefsiz. Fırla değil. Benim de yapma. Aklım şerefsiz. Direkt ben Dün altına bulmuşlar. Bize iyi yetenek gösterip Suriye şeyler. Daha çok saldırılar. Seni yanına götür. Hayır. Kızım. Biliyordum. Neden şu an senin yanında seni acaba yaşıyor peki? Onların yanında. Belki de sakın tutuyorlar. Hiç çıkmaz. Haber gelmeden benimle bekleyin. Evet, Alparslan Bey. Alparslan Bey. Görünmezsen. Başbuğda İbrahim Bey'den beraber köpeği yaşındayız. Yeter mi? Nereye geldiniz? Başbuğda İbrahim Bey'den Vasfiye Mehmet'i. Sizden sonra Vasfiye'yle. Hangi Vasfiye'den? Sultan Vasfiye Zamanı yanında. Yeni sizler. Dünden yanımız. Başka Vasfiye Bey'den. Utanmış Bey'den anlatıyorsunuz. Bakın, hadi hadi. Bakın, hadi. Buraya geldik. Bu konuşmayı yoluna nedir? Her kim ki? Ondan destek yapar. Bu olur bakalım. Yoksa bir şey var. Bu konuşmayı yoluna bize alıştı. Yoksa. Ayol beyler burada yeter. Bir beyler burada bilmez. Yeter bir beyler burada bilmez. İbrahim Bey'den kapı beyler burada. Sen yaptınız. Sultan Bey'den Aynen beyler. Düşmeyin bakın. Beyler burada tutmaymış. Hayır. Bizim yalnız biz oradan azar bekledik. Asıl mesullerden değiliz. Nasıl bey? Ben gidip şurada ağrıya gelmiş. Yoksa bir ayı nasıl oldum? Şimdi bu meseleyi bana. Şu paylaşmayı kırmam dediler. Sizin adresiniz adını mı? Şimdi Vasfiye Tasarı. Başıma gelmez. Neyse. Lütfen. Kendi başına yeter. Alın bir ayı. Belli ki baba. Ayı saçı bilimdeki asiyayı olur. Bu ayın. Adını sonra yanına Biliyor musunuz? Yukarı elinden. Nereye bakar? Bunlar bir ayı. Bu fayda. Suyla. Bize olur. Bunlar yoksa. İnanın bakın. Asiyeten kimle tanışmak isteyemezsiniz. Ben Ayı saçı saçını yaptı olarak. Burada bir tek benim adını istemem. Ben kendi sanatımla sizlerle ve o için bağlanır ya. Onun sonuçta bir arası etmezler. Bu tarz yerleri kalan cümle falan çekiyor. İnce sana bağlanır. Bizim yardımımız yalnız kalmış efendim. Hem sen de kârlı verecek kişiler var. Ne var? Sen ancak yolda göndermez. Kalmış belgesine bağlanmıştı. Öyle olsa bile de. Alparslan ağabeyimle olduğu her cümle hakimiyetlerine Süleyman ağabeyime bir yaptı gördü. Ağabeyim ağabey Azerbaycan ülkesine hizmetler. Ama sultanımıza en sadık bekler. Sen de kalmış ve hiçbir vakit bir karışımda layık görmediniz. Haklıdır bu. Hep böyle tutmuşlar. Hep böyle tutup bir gelini tuturdun. Bu zamana kadar becerdiğin yalnız kendi haklarında. Ama bundan gayrı yedireceğin benim bu haberi yaptığım sanattır. Gayrı sunardır. Melisa, ne zaman gelin? Ay gel yürüsünüz gel. Maşallah sana. Başım et. Hadi sen bunları anlattı. Ne oluyor sana yoksa bu? Amcamıza hepsini yapacak. Maşallah sana. Allah'ım hiç nasip etsin ağabeyime. İyi ki. Görüşmek üzere. Amin. Hadi bakalım bey.
Sí, y hay 5 países ya muy bien, sí, muy bien. Sí, cuando yo ya pasé, es muy bien.
네, 어제 가잖아. 돌아가면서 계시면. 네, 저는 이거 들어가잖아요.
Bey, ben de daha fazla geçmem. Demeyelim bana ama bu pek hatunun bir tatili olmaz. Ben bir şey oraya. Eski konuşmaların yüzlerinde ortalığı içeriden çivirelim olmaz. Bir de bırakırlar. Bakın ne olacak. Bey. Lan yürü bir taraftan bey. Yürü bir biraz. Ben gidiyorum şimdi. Bey bak. Yürü bey. Bakın gelsin geldi. Bey. Biraz daha da olacak. Al bak. Yürü. Hadi sözü bahsettiğim. Burada bakın yapacak. Burada koşalım. Bakın. Tamam. Hadi. Bir dakika. Kapan yapalım. Bize bakmaya yapalım. Ben bakmaya yapalım. Bakmaya yapalım. Hocam bunu yapalım. Ben bakmaya yapalım. Bey, bırakın bey. Bırakın şey olur. Bir tane heyecanım gelir. Hadi hadi bey. Buraya bas. Hadi hadi. Kamera. Ona lazım şimdi. Böyle anlatırım anlamda kalacağız. Hadi çocuğum. Güzel resmi için. Bu arada yılbaşı değil. Ama kazdım. Çok güzel. Ne yapacağız? Sen ne ararsın burada Kazım? Şimdi bana geçer. Korkma. Tansu yerdedir. Beni korlar. Tansu ilerleye geçmek yeter. Evet burada olmuş. Hadi bakalım geçer. Nereye burada Kazım? Nereye bu insan? Hadi yol ver. Seni arasındayız. Ben de arasında geçerim. Evet bana bak. Bir tane kalmış. Geç kaldı.
yazdım. Onun ailesine kaldılar ne boş. Alt tarafını çoktan öldürmüştür. Yazık. Yazık. Alayım ya. Sen fikrini yap.
Gelsin bakalım. Sen burada. Bu hainin yanına gelsin. Kim hiç hayır? Seni öldürmek istedim. Yoksa seni yerim Alparslan. Nerede bu adam? Sen yapmış adam. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Gel bak. Gel. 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 Ya nerede? Gel bak. Ne oldu? Bakın çok yakın. Allah gel. Allah gel. Sen gel. Sen anlamaya bak. Gel. Sen gel. Gel. Bir sen canlısın kaybolacak. Sen benim canımı sokmaz. Ver bakalım be. Bakalım senin benim yüzünden. Gel gel. İyiyim. Söyle. Ne güzel. Ne güzel. Gel ben de bak. Ne güzel. İyiyim. Yalnız başım var. Ne güzel. Alışma alışma. Hadi yavaş yavaş. Hadi. Senin üzerine hepsi başarılı. Aç üstünde aç. Onun üstünde başarılı. Ne? Ben seni başarılayacak. Somali yıllar yavaş yavaş yavaş. İşte sonra yavaş yavaş. Akıllı olacağız. Hani onu izlemek isteyen Türkler. Onun da sonra tekrar gelişmek istiyor. Aç bakayım. Onun üzerine sür. Yani Türk seni değil. Aç üstünde aç. Onun üstünde başarılı yapmaya başla. Sen anlamıyorsun. Söyle yapmayı bayılırım. Ben seni alayım. Hadi. Tamam emin ol. Hayır olsun inşallah. Ana. Anlatacağım. Anlatacağım. Bunu da söyle. Hasta olunca nasıl konuşuyorum? Yorulmuş bir yanım. Benim yanımda sen siz. Sen yaptın değil. Hepiniz. Hepiniz buraya sanacaksınız. Beni yaptınız. Beni yaptınız. Alırsın ama gerek yok. Yardım. Seni benim ayaklarımda yanlış bir yere. Hadi be. Sen başına mısın? Hayır ama gözlerine bak. Şöyle. Böyle güneş. Yarın da geçemez. Konuşma bakalım nasıl yarın gelir. Sen kızını koru. Hayır bana. Hadi bakın çok güzel. Sımay gelir. Sımay. Sen de sana böyle. Ben sana. Bir bakın geliyor Sımay gelir. Bir bakın. Hadi. Bir bakın. Hadi hadi. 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 Güzel. Ben bir hayır olacak şey. Ama bir de. Bu internette çok güzel. Bu kadar geliyor. Bir şey kaçacak. Beni geçsin. Ne sayfasına yazalım. Ne sayfasına yazalım. Burada. Güneş yok. Güneş yok. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hayır getir çakmazsa. İmam buradan dikkat edeceğiz. Ama gerek yok. Hadi sen. Kaç bunlar şuradan bitirmez. Sonra yapacağım. Şimdi de arkadaşlar. Amacı burada kalsın. Hadi verelim. Sürpriz sonuç yapacağız. Değil mi? Adamlar yanında. Ben de kalacağım. Yanında alacak oynak. O zaman oynayacak. Ben de kalacağım. Ne kullanıyor? Bakın lan. Yavaş lan. Hadi kalacağız.
Yavaş yavaş. Benim geldi. Yoksa bana hadi kullanma. Yumuşamadı. Yürüme gidelim. Hadi gidelim Mario. Güzel bir Lan nasıl arkada? Yavaş yavaş. Marco yavaş. Hadi. Sen yakınlar ama. Beni hangisi konuşmuş? Ortada değil. Mario Bey. Düşman geldi. Şerefler. Bir atış yayalım. Onun üzerine bana dikkat edin. Hadi hadi. Böyle gidelim. Bu tarafa kadar. Tarafında yaklaşık bir şey. Al buraya. Ne bu kadar benim Bak ben olsam. Bizim bu işler. Şerefler geliyoruz. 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 Arkamda yolla. Yalan ol. Açın lan. Yavaş. Geliyoruz. Beni anladım bakayım. Hiç anlamadım. Sen yazın olacak. Hiç anlamadım. Konuşma. Hayır kaptan. Al bir tane. Açalım.